Oke teman-teman, ayo kita cari mainan lagi teman-teman. Kita penuhin truk mainan ini. Oke, ayo kita let's go. Tapi jangan lupa klik tombol subscribe terlebih dahulu. Oke teman-teman, kita sudah sampai di tempat tujuan. Kita mencari mainan di dalam serbuk kayu. Oke, kita singkirkan dulu truknya di samping. Nah oke, langsung aja kita cari mainannya ya. Nah ini kita cari di dalam sini, kita garuk-garuk. Nah kita gali. Woi, ini dapat truk mainan teman-teman, dapat dump truk teman-teman. Wah mantul teman-teman, bagus ini buat main dump truk. Nah ngeng cit gabruk. Nah mantul teman-teman, ayo kita simpan mainannya teman-teman, kita bawa pulang. Nah taruh di atas ya teman-teman. Oke lanjut cari lagi teman-teman. Nah dapat lagi teman-teman. Nah ini apa ya? Ayo coba kita ambil teman-teman. Nah, wah ini mobil truk kayaknya. Oh ini mobil airport teman-teman, untuk naik ke pesawat. Ayo teman-teman, kita simpan lagi teman-teman. Mantul teman-teman, kita cari sampai banyak teman-teman. Nah kita cari, kita gali sampai penuh. Mana lagi ya? Aduh habis kah ini? Woi dapat lagi nih, mobil keruk. Ini beko keruk atau ekskavator teman-teman. Mantap ini buat mainan anak-anak, buat keruk-kerukan. Nah ayo kita simpan lagi teman-teman, taruh lagi di atas biar keren. Ayo kita cari lagi teman-teman, sampai banyak teman-teman, jangan disisakan teman-teman, sayang mainan kalau beli mahal. Nah dapat lagi teman-teman, dapat helikopter teman-teman. Woi mantul, mantap ini buat terbang-terbangan. Ngeng gabruk. Oke cari lagi teman-teman, yang banyak teman-teman. Mana lagi ya? Waduh susah juga nyarinya. Wah habis kayaknya. Oke cari yang sebelah sini, nggak tahu masih ada. Ini buat anak senang ini, nanti dikasihkan buat anak-anak. Tuh dapat lagi teman-teman, dapat lagi apa ini ya? Oh motor balap teman-teman. Wih keren ini buat motor-motoran, kita bawa pulang. Gabruk. Cari lagi teman-teman, siapa tahu dapat yang bagus teman-teman. Wah ini apa ya, putih-putih teman-teman. Ini apa ya, coba kita ambil teman-teman, coba kita ambil.
Wah, kayaknya mobil ini. Wah, mobil balap teman-teman. Mantul, keren teman-teman. Wih, keren banget ini. Bisa dibuka, pintunya juga bisa dibuka. Ayo kita simpan teman-teman. Keren. Oke teman-teman, ayo kita simpan mobil balapnya. Oke teman-teman, sudah terkumpul banyak teman-teman. Nah, cari lagi sampai banyak teman-teman. Woi, dapat lagi. Udah hancur teman-teman. Wah, hancur. Ini truk kayu nih, kita simpan aja. Cari lagi yang bagus-bagus. Sampai banyak. Wih, dapat lagi teman-teman. Dapat mobil tank ini. Wah, udah banyak. Cari lagi teman-teman. Wih, dapat. Ini untuk mengangkat kayu. Ini truk keren, ini mobil keren. Nah, udah banyak teman-teman. Cari lagi. Apa tahu dapat lagi teman-teman. Satu lagi teman-teman. Kalau sudah nemu satu lagi, kita bawa pulang. Woi, ada mobil tank ini teman-teman. Ini buat perang-perangan teman-teman. Ayo kita simpan. Woi, banyak banget. Cari lagi teman-teman. Sayang teman-teman, jangan disisakan. Nah, dapat lagi truk tangki teman-teman. Ini buat mengangkut minyak. Kita bawa pulang, simpan. Wih, penuh teman-teman. Wih, kita cari lagi. Mana lagi ya? Ayo kita gali terus. Wih, dapat lagi nih. Ini truk molen teman-teman. Buat ngecor. Kita simpan. Oke teman-teman, kita cukup sampai di sini mencari mainannya. Kita bawa pulang teman-teman. Yuk kita let's go. Papa piti totot tatat titi telolet. Waduh, jatuh teman-teman. Ada yang jatuh satu, kita masukkan lagi. Oke teman-teman, cukup sampai di sini teman-teman. Tunggu video selanjutnya ya teman-teman. Jangan lupa subscribe dulu.